1, 2, 3, hopp! No. That's enough! That's enough, of course, yeah. Let's pick up from, one, two, three, four! Taken it by surprise. Pay attention. When you get a chance, take a look up there. Say it's seen it before? Yes! How'd he get in here? I had him follow me in. I didn't feel like dying alone. No, the buzzword! Excuse me. Quiet! La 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 la